tokma ko somrok jungno mogos dulai khlaimani hai khlaino update ke application jungbo borokno khiklaiye jungbo borokno mogos dulai ma khlainai bangla bai Tripura Assam West Bengal tei paithak hingke Bangladesh jora siminse phiaba English bai hingke joto jagano national international joto jagano angmani bagai chini bagai joton chai chakuk mane hingke tabuk sak jorani bagile roman no chau Tripuri khorang nai tongnai joto takhukte buhurong no hai no hai Tripuri khorang ni engai ang lam sokpiro khapang ni Tripuri takhukte bukhuk song sengtini kok salai nai mogos dulai bangla bai hono abo mogos dulai ni kok no seng salai nai au khapang ni takhukte bukhuk song norok saidiman chini tipra sarong no sal brum brum no thangthani phaithani chathani nokari sudafano sutipru khipru phano Sinti prasaroni mogos dulai khlaijak mani au ti prasar tahukte bhusong norok soi kok nok khnai tongo Tripuri khorang Tripuri nationalism ni ideology no tui siminche himo Tripuri dofa ni hamkhrai ni kok siminche sao phiaba je dofa Tripuri dofa no naisigi mania a borok rok ni against Tripuri khorang kok sao jungnugu gari rogo kasakhebo dumpan niset hanai bangla bai suijak abono karei kwbangma no bangla kok thai bai suijak tongo Opte hai khlaibo hati rogo thangli kwbangma poster flex kotor kotor norok nogano arobo bangla kok thaibe norok suijak nogano abono karei je kunu office secretariat phanongi mano block phanongi mano panchayat phanongi mano joto jagano norok naidi khapani tahukte buksok bangla kok thaibai no suyo khapani tahukte buksok phaidi hingke sing secretariat ni kok nole sing salia panchayat ni kok no sing sawano Panchayat ni a suinele sabo suiba chiniti prasasi suyo phiaba khapani tahukte bukhukso tokma ko sombai mogos nung jefru phano dulai khlaijak mani bagai nung mogos dulai ungsuka nung kobor ungsuka aboni bagai chini borok bo haino bangla baino sui mani jeng nogo a suinai phiaba khapani tahukte bukhukso tokma ko som phai suipaya chini ti prasano suyo abono ungkha mogos dulai khlaijak mani kaisa effect Asuk ke seng thengjakha nana thaku buma bufani semen chengai tabuk sakchung jorabo asuk kheno abo chini bokhrogo baira sake habi thangkha chini bukha ate haikeno seng wanchugo oro bangla bai suina nango nei seng wanchugui bangla bai suina nango ni chini bokhrogo ayong habi thangkha aboni bagai jeng suina sengkhangkebo bangla kok thai bai jeng suina chengmani jungnugu Facebook page rogo bo haino chini tipra sarok no bangla script by khlai kotor kotor suile post khlai mani comment rolai mani opo busuk se lasima singsa khapone tahukte bukso apte hairo khlai Facebook rogo WhatsApp rogo bangla kok thai buisui mani no share khlai mani eba sakbai thang sui share khlai mani rongno nokha ke bukha bukha mawan chugu hindi be kaisa kok tongo chullubar pani me dub jai hnai apte hai khlai bukha bukha bising mahono tamni bage hinke asuk lekha kereng kereng ungkha chini borok takphano se awan sumungno wan chugui tiklai manya awan sumungno tubui manya ko siniti prasara aboni bagino siniti praha takphano buniya pho ungwi tongmani survey report opte hakeno report nokhorkha 3 gunni 2 gunno phatar hani borok Maharashtra ni borok hingke 1% se 3% ni 1% se hingke baikhe Marathi rok Maharashtra no borok chalogoi tongkhaba kok hingke boroni kokra bahai hingke borok phiogya chini borok rok hingke phiogo bopti hake phiogo hingke jeng saimano Tripura hasteo second language kok borok saimano tuifano jeng panchayat rogo phanong thung block rogo phanong thung du video chinti prasa phanong mano du SDO chinti prasa phanong mano haifano bo opte hake no samung khlaio bangla baise samung khlaina nangnai boni bokhrogo a virus habjakni bagino apte hake samung chinti prasa khlaio
khapani tahukte bukhusong teibo muni kathok kaisa sai khnarawano tripuri khorangkhe tabuk education minister Ratan Lal Nath no charidike chahi hinise bumu mapharsiu tamni bagi hinkhele kawma phorongui tongnai rok ukok no khana kha hangke no buji khana tangi hinke English medium porinai student rok hinke to abono social study hinke kok bujinai bangla wo porinai hinke samaj bigyan hinke bujinai phiaba tabuk social study bai samaj bigyan krikha abo korei ingai charidike chahi hinai a boyni bumung nokhorbani khaponi tahukte buksong norok kaisa kok wan sugi nai nai di borok jesukpano ungthung Bengali nationalism no borokni bokhrogo tonei tono jengkhei tangai chini Tripuri nationalism no chini bokhrogo tonei jeng himai manya ba jeng a Tripuri nationalism no tuyei bokhrogo dawi himyani bagi no chini dofa orai poroi nglaimani bodol khalayo bodol kaglayo ngmani kokhe abono jeng saimano tabukle Tripura hasteo second language kok borok phiaba aro jago sungnugo chini kabangma borok no lekha kisai misa poriwei yakar jagrok phano WhatsApp thangka ke boruman baino WhatsApp thungo text khlaika ke bo SMS rok khlaika hangke bo roman script baino text khlaio engke a jagao sungnugo chini Tripura sarok jotoni sai hamja kokmani ke roman script bai kok borok suinani no balai kheno jajago aboni bagi sing abono buskango agogoi tilangna nangnai khapani tahute buksong mathematics sing tambai mapure Bangla kok bai mapureu apte hai khlaino kwbangma subject no jeng Bangla kok thai bai mapureu jese class of phano diploma phano unglangthung ahide ba khapani tahukte buksong nge second language kok borok se kaba roman script bai abo jotto no ungthungta ahide ba khapani tahukte buksong aba belaino nango chini bahai hingke jeng Bangla bai Tripura Assam West Bengal tei paithak hingke Bangladesh jora siminse phiaba English bai hingke joto jagano national international joto jagano ngmani bagai chini bagai joton chai chakuk mane hingke tabuk sak jorani bagile roman no chau au salsa yokma ter tumungno chini Tripuri dopharok ma khlaikhe jeng afrin afro chini seng sanamai nalenata nangkha kokbrok script kabangmano gilamano tabo kokbrok script sanamoi suijagrok tongo chini buskango jengnai mano aroni phano afro abo chini tinini chimin kokborok kane are ba khabani takute buksong khabani takute buksrok angnarno koinai Tripuri khoroni engai haino hai abukhe bopti hai chini bumungrok Bangla kok thaibai pharjak tongmani abonobo jeng telek salalai affidavit khlai kokborok bai snanani phaising sing ma hogainai Tripuri khorang kok awai khlaimani bisingtei kama borokno tabuk charai katal asainai rokno kok borok bai bumung pharmani abo belaikeno turkhe agogoi tongo abono ongkha sini Tripuri nationalism ni samung teibo kobongnai roman script baino phalnok ni bumungrok boni nikumarok suima khangke belaino janai abono kare jeng abono bo phanlainai panchayat ro phanangthung PS rogo phanangthung block rogo phanangthung roman script bai khlaiei application rok rulayani bagai jeng teibo chaitok lainai tokma ko somrok jengno mogos dulai khlaimani hai khlaino apteke application jengbo borokno khiklaiei jengbo borokno mogos dulai ma khlainai engkhaise abo sakani sakao thangnai ai khlaise pai thago obo assembly ro thangai bathaginai jeng saimono chini Tripura sarono mogos dulai khlaimani bisingtino joto office rogobo Bangla kok thaibai suimani khoboi town rogo thangka khenrok nugano sutuimani nok rok khimani nok rok aro sutipro norok naino naidi tamhone sujak tong khipro bo doglam rogorok tamrok hone sujak tong abonobo norok naichuminadi engkei khapani tahukte buksong sungno borok kono jaga phano phioglia aboni bagai jengbo tuluk magolene ahai kheno chini Tripura sarok thansangmani mari jeng nukjanai o kaisa kokle kubui kok khapani tahukte buksong jeng thansangdi chapjakdi nei himani bisingo political ni bumung baile chapjagi maya jeng saimano phiaba salsa aboni lama bo nokhori phainai phia political no karai
tei kubuni lama nokhori phainai obo tripuri khorang puito khlaio chini tipra sarok sabjakani khapani tahute buk sonroni hamjakma sungno rumani bagi belai kheno hambai ate kheno sungbai korngai tongdi YouTube nainai rongni bagi जों chini tripuri khorang no YouTube o chungruo Facebook gobang kok thungnai rongni bagi जों Facebook o aro जों video upload khlaio narak naichamui tongdi apti hai awaimung tripuri khorang salbrum brum no hatibo waini waitham kokpirmung tubuo tei nangmani video rok no noroni buskango chung tubui phaio te kaisa paithakni kobokmung khapangni tripuri takhukte bhuksrong no chini awaimung no joto tipra sarok no saimana bagai nini baya chari rok no bo chini tripuri khorangni koktuma no tui kok sadi subscribe khlairadi aha hinke se chung chini tripuri khora rok chini joto tipra sarok bai chung korongoi kok salai manai asuno jotona hambai norok nai tongo tripuri khorang jotona no khulumkha